Tus hluas nkauj no tuaj pem Luam Nab Thav tuaj na, yog ib tug ntxhais Hmoob Lis. Tus no koj muab koj lub kaus tshev tes kom kuv pom koj zoo zog saib. No, plig plig zog kom kuv pom koj, plig zog me ntsis thiab. Tshav kub los ib pliag xwb. Ok. Tus noob no tuaj Luam Nab Thav tuaj na. Kuv tsis paub xyov nws puas tau muaj tug los tsis tau li, tej zaum ntshe muaj los tsis muaj lauj. Lub zos no tsis muaj neeg pov pob coob na, tshuav peb pab no xwb. Tig los tom no seb noob, kuv thaij koj ib teg seb. Tus noob no nws yog ib tug hluas nkauj Hmoob Thoj na, nyob hauv lub zos Naj Hauv no thiab. Ib tug loj thiab siab zoo nkauj kawg na, tab sis nws muaj ntsis xaiv hluas nraug nws tsis nyiam kuv xwb. Tsis muaj neeg pov pob na, tsam no tshav kub neeg mus so tas lawm, tshuav peb, tshuav ob tug hluas nkauj xwb. Peb cov hluas nraug coob heev, lawv txom nyem hluas nkauj kawg teb chaws no, neeg muab yuav tas lawm. Tus nram no yog peb ib tug ntxhais Hmoob Yaj na, tus nyuam qhuav tuaj no peb ib tug ntxhais Hmoob Yaj. No yog lub zos Naj Hauv. Plua av daj rhuv xwb na. Yog leej twg tsis ntshai plua av no los teb chaws no na. Lawv kuj teeb khoom muag no thiab.